lewat mana? Kemarin yang tabrak lewat mana? Ada lewat sana lai. Oh.